Nkosi. Indoda ihamba ngehla ngesihlekela icala. Hey, Nkosi. Yanuka ithi phu. Ayikwazi nothenga i-roll on le ithi izonceda wena. Hey, Nkosi. Jesus. Buya ngoJanuwari usuma umlomo. Ziyarhuqa ngerimi elaa xesha. So ufuna umthandazo wale. Hey, Nkosi. Mfundisi wam, asibonanga encwadini. Hey, Nkosi. Sela. Hey, Nkosi. Yeah. Yes. Hayi shame. Hayi akuphumi namhlanje. Usuku lwam lunye apha luphuma ngo-12. Yeah. Ucima nto endayixoxa ipulpit kwangoku. Xotha kwangoku ikathiwa nakunyaka kunenyanga nasapha. Yeah. Yiva ndikuxelele. Masive masive la. Khale sisafunda. Ningavuthi. Jesus. Hey, brother Vera Ayiba. Ay Jesus, Jesus. Amen. Andizanga kuwe andizukukolopha ndizawukhalapha. Ndabuya ngawe ngoku. Kodwa kwam ungazanga ndizawukhalapha. Khofola brother. Jesus. Eh, Nkosi. Yeah. Siyabulela. Mfana kancuma. Asiyayigalekile. Jonga apha ndizizela ndicelwayo. Yeah. Kwanestilesi. Free of charge. Yeah. Amen. Amen. Kukho abantu angakwazi uba invite ba-expensive. Bathi i-10,000 ikhona brother. Yaqonda? Kunjalo. Jonga, ndi-free of charge. Mnandi ke wena. Free, free, free. Of charge. Mfana wangcengazela ndisoma. Uthelwa kandiyathandazela. Yeah. Abantu abangekakhuphi imali yeKrismasi. Ndicela iphelele imali yeKrismasi. Bazalwane, wawugqiba uyojonga phaa. Yeah. Yeah. Jonga, khawuyenze wawugqiba ujonge phi? Phezulu. Akwazi uzofunana nabo, akwazi ukuthetha ngeKrismesi. Hey, imali kaThixo kubani? KuThixo. Anamsebenzi nayo. KuThixo. Asinabamsebenzi nawe. Jonga, asinabamsebenzi nawe. Nabahlali nawe. Nabahlali nawe. Yeah. Yeah. uThixo wethu asenzeliwe. Asenzeliwa wena, awudingi imali yethu. Yeah. Awudingi nesenti imali uThixo angakunika ngoku ngaphulathi. Awudingi imali engaphezulu. Awudingi nesenta. Eh, Nkosi. Eh, Nkosi. Eh, Nkosi. Jonga yona imali awuyidingi. Eh, Nkosi. Imali ikhona. Meli. Awudingi imali. Eh, Nkosi. Uthi uyathanda ungayenzi. Kodwa izawubonakala phambili. Meli. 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 Eh, Nkosi. Awuyidingi nto. Ungasa ngomso igcwele apha kuwe ikuxakile ndithi ngobusuku. Eh, Nkosi. Kodwa thina Jesus. Meli. sizozibulisela kuThixo. Meli. Jesus. Meli. Meli. Try me. Kwathi emveni kwezonto uThixo wamvavanya uAbraham, wathi kuye, Abraham, wathi yena ndilapha. Thandaza. Liphilile Nkosi izwi lakho, liva ubumnyama bubaleke. Thetha ngalo Nkosi okuhlweni, silindele lona ukuze sincedakale ezimpilweni zethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. 21 minutes. Okay.